Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dalam program kita Kilatan Ramadan yang mengkaji tafsir surat Yasin karya Syekh Hamam Mijadah pada pertemuan ke-20 ini. Mungkin malam ini adalah malam terakhir kita mengkaji tafsir surat ini. Sebelum besok saya atau lusa saya akan membuat dan menyampaikan ringkasan dari 20 pertemuan kita. Sebelum kita melanjutkan kajian tafsir ini, mari kita bersama-sama berdoa dengan baca Fatihah. Semoga biwasilatil Fatihah ini kita dimudahkan segala urusan, kita diberikan oleh Allah umur yang panjang dalam keadaan sehat untuk mengabdi kepadanya. Kita ditakdirkan oleh Allah menjadi para pecinta dan pemilih ilmu yang bermanfaat, dan kita ditakdirkan oleh Allah menjadi para perindu dan pecinta Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyah bisirril Fatihah. Kita telah sampai kepada ayat ke-79. Qul yuhyi alladzi ansha'aha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin. Ayat ini masih melanjutkan dari ayat kemarin di mana masih menceritakan tentang Ubay bin Khalaf, di mana Ubay bin Khalaf kemarin memusuhi Rasulullah yang mempertanyakan tentang hari kebangkitan dengan membawa tulang belulang yang sudah tua, sudah remuk, kemudian diremuk sekalian, terus kemudian ditanyakan kepada Rasul, kepada Allah, apakah kemudian ini, ya, ditanyakan kepada Rasul, apakah Tuhanmu Allah itu bisa menghidupkan sesuatu yang sudah remuk ini, ya, mungkin seperti itu dialognya. Qul yuhyiha alladzi ansha'aha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin alim. Qul nyampekno sira Muhammad, yuhyi menghidupkan ha ing idham sapa alladzi zat ansha'aha kang nyukulaken sapa alladzi ha ing idham awwala marratin ing pertama kali. Wa huwa hale utawi alladzi bikulli khalqin kelawan setiap makhluk alimun iku ngutaneni. Yakni ngersakaken sinten Gusti Allah. Kul ngucap sira ya Muhammad he Muhammad ali Ubay bin Khalaf marang Ubay bin Khalaf. Yuhyi menghidupkan al-idhoma ing balung sapa alladzi zat khalaqa kang wis nyiptaken sinten alladzi ha ing idhom fibtidaiha ing dalem kawitane idhom. Wa huwa hale utawi alladzi alimun iku ngudaneni bikul khalqin kelawan setiap makhluk. Wa huwa utawi alladzi al-khaliqu iku zat kang nyiptake alladzi yaiku zat khalaqa kang wis nyiptaken sinten alladzi min qadrati ma'in saking tetesan air suratan ing bentuk afala yaqdiru ana ta ora bisa ora mampu sapa alladzi ayakhlaqa ing yen to nyiptaken sapa alladzi ha ing idhum min turabin saking debu li'annal musawwarina krana satemene kang den bentuk sesuatu kang den bentuk kabeh lam yusawwaru iku ora den bentuk apa musawwarin minal ma'i saking air walakin yusawwaru na tetapine den bentuk apa musawwarin minat turabi saking debu watini lan tanah wa huwa hale utawi alladzi qadirun iku kuwasa ala kulli syai'in ing atase saben-saben suci. Katakanlah wahai Muhammad, yang akan menghidupkan adalah Allah yang menciptakan pertama kali dan Dia Maha mengetahui tentang segala bentuk. Jadi Allah menyuruh Nabi Muhammad untuk mengatakan kepada Ubay bin Khalaf, ya, kalau tulang yang remuk ini dulu diciptakan dari air, dari sperma. Sperma itu min qadrati ma'in, dari air sehingga menjadi bentuk. Gitu ya. Apakah tidak bisa kemudian zat yang bisa menciptakan sesuatu dari air itu menciptakan dari sesuatu yang sudah menjadi debu atau menciptakan kembali dari debu atau tanah? Karena kalau orang mati kan kemudian dia akan membusuk dan kemudian menjadi turab atau tin. Padahal untuk membuat bentuk itu lebih mudah, ya, lebih mudah dari tanah atau dari turab, dari debu, daripada dari air.
Kalau ingin membentuk sesuatu itu kan lebih mudah dari turab atau tin. Dan Allah itulah yang qadirun, yang maha kuasa atas setiap sesuatu. Alladzi ja'ala. Alladzi yaiku zat ja'ala kang dadiaken sinten alladzi lakum marang sira kabeh minasyajari saking uwit, saking pepohonan al-akhdari kang hijau naron ing geni. Fa ida antum mongko nalikan utai sira kabeh minhu saking syajar tukitune iku nguripaken kabeh kal marohi kaya dene wit maroh wal afari lan wit afar. Maqala lan dika sabna Ibnu Abbas radhiyallahu anhu huma utawi maroh lan afar sajarotani iku dua pohon karone fil bariyati ing dalem sahara ing dalem ora-ora ing dalem padang pasir yuqalu den ucapake li ahadima marang salah siji sajarotani al maroha ing maroh wal ukhra lan liyane al afar ing afar. Faman menggodai sabane wong arota yung ngarepaken sapa man ayu kita ing yen to ngurupaken sapa man anaro ing geni koto amangka motong sapa man husna ini ing dua cabang min huma saking syajarota ini mitlal masam wiki kaya dene kayu siwak wahuma hale utawi sajarotani ahdoroni iku hijau karone ya keturu kang netes min huma saking sajarotani apa almau banyu fayus haku mongko den gosokake apa almarohu kayu maroh alal afari ngatasi kayu afar fataruju mongko bakal metu min huma saking mengkono-mengkono sajarotani apa annaru geni biidnillahi kelawan idine Allah taala wa minhu lan iku saking nar tukituk takdihuna iku ngurupake sira kabeh wa tukitu nalan yo ngurupaken sira kabeh ae mintil kasajaroti saking mengkono-mengkono mintil kasajaroti saking mengkono-mengkono uwit yaqulu ngucap sapa al arabu wong arab fi kulli syajarin iku keduwe saben-saben uwit narun utawi geni wa illa lamun ora duwe lam yastahruj mongko ora bakal metu apa almau apa maul marohi ke banyune kayu maroh wal afari lan kayu afar. Waqala lan indika sapa al hukama wong-wong ahli hikmah fi kulli syajarin iku keduwe saben-saben wit narun utawi geni ilal inaba kejaba kayu inab kayu anggur faman mongko ta sapane wong ya kediru iku kuasa sapa man faman mongko utahe sapane zat ya kediru iku kuasa sapa man ayajmae ento ngumpulaken sinten man alma ing air wal narolan geni fi kulli wahidin ing dalam setiap saben-saben suci fahuwa mongko utawi man qadirun iku kuasa ala ayyuhya ento menghidupkan sapa alladzi al mauta ing wong mati la muhalata hale mesti. Alladzi ja'alakum minasyajaril akhdari naron fa idza anhu minhu tuqitun. Alladzi yaitu zat, yaitu Allah yang menjadikan api untukmu dari kayu yang hijau, maka seketika itu kamu nyalakan api dari kayu itu. Jadi ini masih kemudian menjelaskan. Ini ada Ubay bin Khalaf ini kok menentang atau memusuhi Nabi, mempertanyakan tentang hari kebangkitan. Nanti orang ketika mati bisa dibangkitkan. Allah saja itu menciptakan alladzi ja'alakum minasyajaril akhdari nar, menciptakan sesuatu, menciptakan api dari tumbuhan yang masih hijau. Artinya masih basah. Sehingga engkau dapat menghidupkan api dari tumbuhan yang basah itu. Kalau di sana di Bariyah ya, Bariyah itu padang pasir nih, kalau tidak salah makna letternya Sahara. Itu ada kayu namanya karumaroh dan afar. Kayu maroh dan afar ini ketika orang ingin membuat api, ini orang akan memotong dua dahannya, ya, dua dahan dari afar, maroh dan afar ini. Kemudian dibikin seperti kayu siwak, artinya
ya berapa? 1 jengkal ya. Ya itu terus kemudian digosok-gosok. Ya, kayu marohnya digosok-gosok ke ke kayu afar. Maka ketika itu digosok-gosok terus, maka akan keluar api. Padahal tadi tumbuhan tersebut masih hijau dan masih meneteskan air. Ya, meneteskan getahnya gitu ya. Ternyata itu bisa mengeluarkan air biidznillah. Ya, sehingga orang bisa menyalakan api. Nah, kemudian ini kalau ada zat yang mampu mengumpulkan ya, yang mampu mengumpulkan antara air yang ada di dalam kayu maroh dan afar tadi dengan api. Sesuatu yang masih berair tapi kok bisa mengeluarkan api, ya. Ini ya pasti akan dengan mudah untuk menghidupkan sesuatu yang mati. Padahal anar ya, api dan air itu kan sesuatu yang berlawanan. Di mana ada api, maka ketika dikasih air ya mati. Gitu ya. Ya. Ini tapi ternyata ada sesuatu yang dengan kekuasaan Allah, dengan izin Allah, sesuatu yang masih basah itu bisa menciptakan atau mengeluarkan api. Summa dzakara nuli nutur sinten Allah Gusti Allah taala ma utawi apa huwa kang utawi ma aqdamu iku luwih agung minhu saking khalqul insan ay min khalqil insani tegese saking penciptaan manusia. Faqala nuli ngendika sinten Allah awalaisal ladzi khalaqas samawati wal arda biqadirin ala ayyahluqa mithlahum bala wa huwal khallaqul alim. Awalaisa ana ta lan ora ana sapa alladzi zat khalaqa kang nyiptakaken sinten alladzi as-samawati ing pira-pira langit wal arda lan bumi biqadirin iku mampu biqadirin iku kuwasa ala yahluqa ing yen to nyiptakaken sinten alladzi mislahum ing umpamane kufar bala nggih bala ya benar wa huwa hale utawi alladzi al-khallaqu iku zat kang akeh nyiptakake. Qura'a mau sapa Yakub yaqdiru. Jadi bilyai kelawannya tidak biqadirin tetapi yaqdiru alal fi'li atase fi'il. Qala sing ngendika sinten Allah bala nggih huwa utawi Allah qadirun iku maha kuwasa ala dalika ing antase mengkono-mengkono khalqun wa yahluku lan nyiptaken sinten Gusti Allah kama khalaqa kaya barang khalaqa kan wis nyiptaken sinten Allah ing ma limu kang ngudaneni bijami ma kelawan sekabehane perkara khalaqa kang wis nyiptaken sinten Allah ing waman lan utawi zat yaqdiru kang kuwasa sapa man ala yahluqa ing yen to nyiptaken sapa man as-samawati ing pira-pira langit wal ardo lan bumi afala yaqdiru ana ta ora kuwasa sapa man ayahluqa ing yen to nyiptaken sapa alladzi insanan ing menungso badha mauti sabadane matine insan. Wa huwa hale utawi man qadirun iku kuwasa ala kulli syai'in ing atase saben-saben suwiji. Dan bukankah Allah yang menciptakan langit dan bumi, yang mampu menciptakan kembali yang serupa itu atau yang sudah hancur itu? Benar. Dan dia adalah zat yang maha pencipta, ya, maha dan juga maha mengetahui. Jadi di sini kalau Imam Yakub ini membaca biqadirin itu tidak biqadirin tapi yaqdiru, ya, tidak isim fa'il tetapi menggunakan fi'il. Jadi awalnya salatu khalaqas samawati wal arda yaqdiru ala ayyahluqa. Ya. Qala bala, ya. Jawab nggih. Iya, benar, bisa.
Huwa qadirun ala dzalika wa yahluku kama khalaqa. Artinya Allah akan dengan mudah menciptakan sesuatu dari sesuatu yang hancur tadi, dari tulang belulang yang hancur tadi. Allah juga mengetahui setiap sesuatu. Allah Maha Kuasa untuk menciptakan langit dan bumi, ya, sehingga sangat mudah untuk menciptakan manusia setelah kematiannya atau membangkitkan manusia setelah kematiannya. Innama amruhu idza arada sya'an ayyaqula lahu kun fayakun. Innama amruhu angin mestine utawi urusane Gusti Allah. Idza arada nalikane ngersakaken sinten Allah sya'an ing suci-suci ayyaqula ing yen to dawuh sinten Allah lahu marang syai' kun ana sira fayakunu mongko tinemu apa syai'. Idza arada tegese nalikane ngarepaken sinten ngersakaken sinten Gusti Allah ayah luka ing yen to nyiptaken sinten Allah syai'an ing suci-suci yakni ngersakaken sinten Gusti Allah idza arada nalika ngersakaken sinten Allah Gusti Allah ayah ruja ing yen to metokaken sinten Gusti Allah syai'an ing suci-suci minal adami saking ketiadaan ilal wujudi marang wujud la yahtaju mongko ora butuh sinten Allah ila alatin marang arat wala fikrin dan ora pemikiran wa muawanatin lan kang bantu bali yaqulu bali ngendikan sinten Allah lidzalika marang mengkono-mengkono lidzalika syai marang mengkono-mengkono syai kun ana sira fayaqulu mongko tinemu apa syai fi saatin kelawa ing dalem wektu sedelok bila tawakufin kelawan tanpa kandhek fal muradu mongko taiten karepake sampai sini dulu. Innama amruhu idza arada syai'an ayaqula lahu kun fayakun. Sesungguhnya urusannya apabila dia menghendaki sesuatu dia hanya berkata kepadanya jadilah, maka sesuatu itu akan terjadi, sesuatu itu akan berwujud, ya, akan muncul. Idza arada yahluqa, idza arada wa hu ayahruja. Jadi ketika Allah ingin mengeluarkan sesuatu dari ketiadaan menuju wujud, itu Allah tidak membutuhkan alat. Kalau kita ingin membuat kursi, ya kita kan butuh alat, harus motongnya, ya harus memotongnya, harus kemudian mungkin ada geraji dan lain sebagainya. Wa fikrin, kita perlu mikir ini yang kekuatannya seperti apa. Ini kan masih panjang kalau mendesain awal. Kita juga mungkin perlu bantuan orang lain untuk menciptakan sesuatu. Lah Allah itu tidak, ya. Allah itu tidak butuh kepada alat, tidak butuh kepada yang tadi mikir tadi harus seperti apa, wa muawana, tidak perlu juga bantuan. Tetapi ketika Allah menghendaki setiap sesuatu, maka hanya berkata kun fayakunu. Maka fisaatin, maka sesuatu tersebut adalah yakunu, akan ada dalam fisaatin bila tawakufin. Itu langsung seketika, tanpa jeda, ya, tanpa suwe gitu ya. Langsung ada seketika gitu bila tawakufin. Yang dimaksud fal muradu utai kang den karepake min lafdikun saking maknane lafal kun makna ibda'i ku maknane nyiptakake wa dzikra lan den tutur fi tafsiri taisiri ing dalam tafsir kitab taisir laisa ora ana apa al muradu kang den karepake minhu saking kun kalimatu kun iku kalimate kun bal sur'ata infadi amrillahi, tetapi cepete teruse perintah Gusti Allah Ta'ala fitakwinil asyai ing dalem mewujudkan onone sesuatu ala wajil isra'i ngatasi arah cepet ala dilayum kinu kang ora mungkin apa takalumu ngomong bihi kelawan alladhi wa qala lan ngendika sapa ba'dul akabir sebagiane wong gede kalimatukun utawi kalimatekun adatullah iku adate Gusti Allah Ta'ala hatta yasma sekira sehingga krungu sapa al malaikatu malaikat wa ya'lamun lan ngerti sapa malaikat anallah ing satemene Gusti Allah Ta'ala yuridu ngersakaken sinten Gusti Allah ayah luka ing yen to nyiptaken sinten Allah syane ing suci-suci.
Jadi yang dimaksud dengan lafal kun itu adalah menciptakan, ya. Disebutkan dalam tafsir Taisir, ya, kitab Taisir ini yang dimaksud dengan kalimat kun, ya, laisal muradu minhu kalimat kun. Yang dimaksud itu bukan bentuk kalimat, ya. Kalimat kun itu bukan, tapi sesuatu yang muncul dengan cepat karena perintah Allah, ya, untuk menjadikan sesuatu. Jadi sangat cepat, ya. Jadi la yumkinu takallum bi. Jadi tidak usah ngomong gitu, ya. Jadi hanya kun itu sesuatu yang kepingin ono langsung ana gitu, ya. Ini menurut tafsir At-Taisir. La yumkinu takallum bi, ya. Dan sedangkan yang lain itu Ba'dul Akabir ini mengatakan kalimat kun itu adalah kebiasaan Allah. Sehingga para malaikat mendengar dan mengetahui bahwa Allah menginginkan untuk menciptakan sesuatu. Ya, ini wallahu alam, ya. Kita tidak tahu bagaimana adatullah ini. Ya, ini yang mendengar adalah para malaikat. Fasubhanalladzi biyadi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Fasubhanalladzi mongko mo suci zat biyadi kelawan kekuasaane alladzi malakutu kulli syai'in utawi kerajaane setiap sesuatu. Falafdu subhana utawi lafal subhana imma kalimatu tanjihi iku ana kalane kalimat nyucikake wa imma kalimatu ta'ajubi lan ana kalane kalimat ta'ajub. Wal malakutu lan utawi malakut bimakna mulki iku kelawan maknane kerajaan kama anarrohamuta kaya sak temene lafal rohamuta bimakna rahmati kelawan maknane lafal rahmat. Famanahu mongko utawi maknane malakut anal malakuta iku satemene malakut wal sultaniyata. Lah temene kerajaan wa sultanata lan kekuasaan lahu iku di Allah lali ghairi ora marang liyane Gusti Allah. Wa yaumal kiamati lan ing dalem dina kiamat kulluhum utai sekabehane nas wa menungso yurjauna iku den balekaken sapa kulluhum ilallahi marang Allah taala wa bi a'malihim lan kelawan amal-amale nas yujzauna den bales sapa nas ingkana lamun ana sapa apa amal khairon iku bagus fa khairun mongko iku bagus wa insyaron lan lamun ala fa syarun mongko iku ala wa ilaihi lan marang Gusti Allah turja'una den balekake sira kabeh hada utawi iki Wadun iku janji li solihina iku kanggo wong-wong soleh kabeh. Wa wa'idun lan ancaman li zolimina marang wong-wong kang zolim wal asina lan wong kang maksiat. Masya Allah yang di tangannya kekuasaan atas segala sesuatu dan kepadanya kamu dikembalikan. Maha suci, subhana ini ada kalanya mensucikan, ada kalanya ta'ajub. Ya, ada kalanya subhanallah. Ini sesuatu yang menakjubkan. Ya. Yang dimaksud malakut ini ya mulk atau kerajaan atau ya kerajaan. Seperti dalam lafal rohamut itu bimana rahmah. Famanahu maknanya adalah bahwa kekuasaan, kerajaan, kekuasaan itu milik Allah, bukan milik orang lain, bukan milik sesuatu yang lain, orang atau makhluk yang lain. Tidak, yang miliknya hanyalah kholik atau miliknya Allah Subhanahu wa taala. Dan pada hari kiamat setiap orang akan dikembalikan kepada Allah, dihisab oleh Allah dengan amal-amal mereka, dihadapkan kepada Allah dengan amal-amal mereka. Mereka akan dibalas. Jika mengerjakan baik, maka akan dibalas baik. Tetapi dibalas dengan kebaikan atau dibalas dengan pahala. Tetapi jika jelek, fasyarun juga akan dibalas oleh Allah dengan azab atau kejelekan pula. Maka dari itu
Ayat ini juga memberikan kita agar kita memperbanyak amal yang khair, amal yang baik. Dan kita akan dikembalikan oleh Allah. Nah, ini adalah khairun fa khairun wa in syarrun fa syarrun. Ini adalah wa'dun lisholihin. Ini adalah janji bagi orang-orang yang soleh dan ancaman bagi orang-orang yang zalim dan orang-orang yang bermaksiat. Tidak ada sesuatu yang luput dari penglihatan Allah Subhanahu wa taala. Waruya lantin riwayatake anin Nabi saking Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam annahu satemene Kanjeng Nabi qala iku mau sinten Gusti sinten Kanjeng Nabi yaqra'u mau sira kabeh ala mau takum ing atase wong mati ira kabeh surat Yasin ing surat Yasin. Ini penutupan terakhir dari Syekh Hamami Zata ini. Iqra'u ala mautakum surat Yasin. Bacalah kepada orang-orang yang mati di antara kamu dengan surat Yasin. Jadi kalau yang biasa tahlilan ya, nah ini baca tahlilan terus membaca Yasin ya karena ini iqra'u ala mautakum surat Yasin. Bacalah kepada orang-orang mati kamu, ya orang-orang yang sudah mendahului kamu, surat Yasin untuk mendoakan kepada mereka. Maka yang mungkin yang sudah ditinggal oleh simbahnya atau mungkin orang-orang terdekatnya, ya ini jangan lupa untuk membacakan surat Yasin. Ya, ini mungkin telaah kita atas surat Yasin pada kesempatan kali ini, pada Ramadan kali ini yang mengkaji tentang bagaimana tafsir surat Yasin ini. Besok atau lusa mungkin saya akan menambahkan dalam ringkasan dari awal sampai akhir dalam sebuah penjelasan yang mungkin lebih ringkas menurut pemahaman saya. Dan karena ini akhir dari pembacaan kita, mari kita berdoa bersama-sama. Semoga apa yang kita kaji ini memberikan kebermanfaatan bagi kita semuanya. Semoga kecintaan kita untuk mengetahui tafsir ayat-ayatnya menjadikan sarana kita, menjadikan wasilah bagi kita untuk besok bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, berada dalam Rahman dan Rahimnya. Amin amin ya rabbal alamin. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan membaca Fatihah untuk mengakhiri kajian kita. Semoga doa-doa kita tadi dikabulkan oleh Allah. Ila hadan Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ila syehina wa ila asatidatina khususan ila Syekh Hamami Zata wa ala khairin bisiril Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Demikian yang dapat saya sampaikan. Tadi ada ralat saya tadi membaca yahlaqo ya, dari sebenarnya yahluqo, kholaqo yahluqu. Jadi ikut bacanya yafulu. Mungkin itu dari saya, mohon maaf apabila ada yang tidak pas, mohon ada kritik, ada pembenaran, ada pembetulan boleh langsung ke saya atau lewat media kita, yaitu lewat grup kita ataupun melalui YouTube. Dari saya, wallahu a'lam bishawab, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.